Manuel Valls. Hola. Hola. El público. Buenas tardes. Señora Sorrita. Señores, señores. Ninos y cacatoes. Bon, moi, mes amis, c'est un nouveau combat qui s'annonce. Mais descendre dans l'arène, je connais. Lorsque j'étais toréador en France, je vous rappelle, j'avais mis à mort François Hollande. Malheureusement, c'est Julia Gayates qui a gardé les oreilles à la queue. Faites attention au plancher, quand même. Du coup, vous immergez à fond dans votre nouveau rôle, à ce que je vois, de candidat espagnol. Si, señor de la Valdiales. Comme on dit, l'habit ne fait pas le moine, mais l'occasion fait le larron. Et surtout, le poste d'élu fait le salaire. Il y a quand même plus de blé à se faire à Barcelone qu'à Évry. Il va juste falloir que j'apprenne à me servir de ces putanas de mierda de ventana de mierda. Mais je devrais m'y faire facilement. Je vous rappelle qu'en tant que socialiste, j'ai l'habitude de faire du vent. Vous ne regrettez pas d'être parti de France un peu tôt? Après tout, il y a le poste de ministre de l'Intérieur qui s'est libéré. Ça aurait été parfait pour vous. Non, señor de Valdiales. Je préfère me battre pour mon pays, l'Espagne. Oula. Mais je dois féliciter el presidente Macron. El presidente Macron. Pour une fois, avec le départ de Colomb, il y a eu de la cohérence au gouvernement. Pendant que le ministre de la Justice s'occupait du parquet, le ministre de l'Intérieur débarrassait le plancher. Et je fais pas ça. Oui. Du coup, vous avez aussi déménagé. Vous avez trouvé un appartement à Barcelone, bien sûr, bien sûr. Mais non, pas besoin. Je vais habiter l'Espagne dans une roulotte tirée par un âne. Ah oui. Oui. Car j'adore être juste derrière un âne. Je vous rappelle que j'ai été Premier ministre de François Hollande. Non mais, en vrai, vous allez vraiment vivre dans une roulotte? Si, si, comme mes ancêtres, los gitanos, les gypsy kings. Il va juste falloir, mes amis, que j'apprenne à gratter la guitare en mesure. Car je vous rappelle que flamenco, c'est 4 temps, alors que valse, c'est 3 temps. Ce ne sera pas facile, mes amis. Surtout quand ça démarre. Muito difficile. D'habitude, on crie « Un, dos, tres !» Et moi, putain de bordel de merde, j'ai tellement l'habitude que je crie « 49-3, 49-3, 49-3 !» Heureusement, je devrais m'y faire en tant que socialiste. Je n'ai jamais chanté « Joby Joba », mais j'ai connu pas mal de jolis jobards. Avec toutes les blagues, c'est parfait. Parce que vous avez adopté, j'imagine, les costumes locaux, enfin... Les coutumes, vous voulez dire, oui. Les coutumes. C'est... Surtout... On a raison de répéter. Surtout... Hein. Déjà que c'est pas facile. Surtout la sieste. Là, j'aurais pas besoin de m'entraîner. Je vous rappelle que j'ai été député à l'Assemblée nationale, alors la sieste, je connais. Là aussi, je vais chasser en plus, nouvelle coutume, los caracoles. Quoi? Los quoi? Los caracoles. Los caracoles. Les escargots. Caracoles. Je vais les ramasser et les faire cuire. Je connais bien los caracoles. C'est des trucs tout mous qui n'arrêtent pas de baver et qui finissent complètement cuits comme Jean-Vincent Placé. Donc vous restez socialiste et vous comptez vous appuyer sur vos expériences du passé? Si, señor Laverdias. La seule différence, c'est qu'à Barcelone, c'était des catas lents, alors qu'avec Hollande, ça a été la cata rapide. Et puis, en Espagne, il y a beaucoup de petits partis inutiles qui ne servent à rien, comme El Partido Socialista en France. Mon ennemi, c'est cette espèce d'apprenti corbeau qui se prend pour un aigle. Carles Puigdemont. El Don Quijote de Shot. Il s'est exilé à Bruxelles, réactionné de merde, esta una hontes, quitter son pays quand les choses tournent mal, moi je ne ferai jamais ça, jamais. Car comme je le disais quand j'étais maire d'Evry, j'aime Evry,
Et pour moi, il n'y a que les vrais qui comptent. Et comme je le disais quand j'étais Premier ministre, j'aime la France. Et pour moi, il n'y a que la France qui compte. Et comme je le disais quand j'étais en Italie, à Venise, j'aime Venise. Il n'y a que Venise qui compte. Mais malheureusement, la semaine dernière, j'ai une amie prostituée qui est morte noyée en faisant le trottoir. Je ne pourrais pas aller là-bas. Alors pour l'instant, c'est... C'est l'heure de la vérité. J'aime Barcelone. J'aime Barcelone. Car Barcelone, c'est mon pays. Et il n'y a que Barcelone qui compte. Merci, mes amis. Grâce, grâce, grâce. Bravo. Manuel Valls. Michel Duvelis.